C'est la Nix. On en a pris celle-ci à l'autre. C'est pas madame Brett qui est ici. Ah, qui est ici? Hier con Fredo. Hier con Fredo. Ah, c'est après ça. Zé, bueno, o bar, por exemplo, ele tem também. Mas lá tem ele na lua, ele está orange com o olho. E uma final, ele está na mão. Havia para fazer a panela da rua? Ah, para dançar, para fazer a bola ma fit ke zan ye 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 bola ma fit ke do na ma na ri ba zan ko ye mo ni la lo cha un sa ai na ma ni ma pa dis kan sin la pian sa fam da bola ma da ko na ma pris ke na na ble fa pian sa orange money hein ma lo tu tan di quando ele passa um bolo, outras vezes eu lavo, mas nessa hora que ande, eu não faço bolo ainda. Vamos dar umas monedas para eles, mas ainda não faço bolo ainda. Obrigado.